Hanno messo i nuovi duelli di gioghessere dove non ti muovi Cioè proprio quelli dove non ti puoi muovere, né tu né quello con C'è duello qua in moving e questo è duello senza muoversi Quanto durano? Eh potrebbero durare anche molto poco Vabbè questa è una cazzata Marzón Poi questo è... Messico Messico dici? Sì, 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 ma lo vedi più che altro dalla linea bianca sugli sterrati Guarda, ti dico la verità, secondo me no, però Io ormai l'hai detto, andiamo a provare Marzón Guarda che qua non si scherza, eh Non è che dico che cosa cazzo di cane io Sarà vicino di più perché avrei messo... Dai questa è indiv... ah vabbè Dai questa è indovina la tezza che se non è la città Allora, cerchiamo di capire un attimo Red soil, il sole dove minchia sta Il sole sta qua È più verso il nord, quindi noi siamo giù Red soil, sai che potrebbe essere un Brazil Do Brazil qua? Oh non voglio aiuta troppo Proviamo così Signore e signori Francesco Da Bari Ma potrei aver preso il cazzo Roma e Milano Vabbè lui non l'ha messa Cilla là, dai Bravo Che hai visto la roba, le camera So pezzo di merda Pazzo E mica ci sta quello della Repubblica cieca C'hanno pure la connessione a quest'ora Non gliela staccano, pazzesco È il Cile No è lui, vedi che c'ha la bandiera della Repubblica cieca Eh no, è il Cile Bravo Dai tre e mezzo, stai ancora sul pezzo Non male Sembrano gli stessi paletti del Messico di prima C'è una piccola cosa che se la noti Marzò È una lupus in fabula È la pianta Oh cazzo, ha messo lui Oh, un testo di cazzo l'ha messa Lui lo sa E dove forse Isola, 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 isola Come isola? No, dai, veniamo qua vicino, dai Eri a Colombia Te l'avevo detto che era un'isola Non è un'isola Oh qua, no Attenzione, c'è un po' di danno in più ragazzi Qui un errore potrebbe essere fatale, eh Però Questa è molto difficile sbagliarla, bravo Giusto Vabbè, questa è semplice ragazzi Il ragazzo non la sa Ah, la sua memoria Porco Dio Ci sta rompendo il culo Marzò Questa è roba di fighe, eh Roba di India Allora, anche a me sembra Sembra l'India Però che dici Nord o sud dell'India Eh, ma sta a destra qua È un Mario e un laghetto tipo No, è un lago di merda No, è lago di merda Potrebbe essere sia l'India Potrebbe essere anche il Bangladesh Eh, mi sa di Bangladesh Io vado a Bangla Era India Porco Dio Che serio Eh, qua facciamo Ci fa male, eh Eh, sì Qua ci fa male No, già matto Cacchillalla adesso Oh, la so Era il Ghana, così La città di mamma Andiamo a Kumasi Avrei messo Sì, più Kumasi Fammi vedere intorno Sì, più Kumasi Che Accra questo Sì, sì, sì Signore e signori E la portano a casa Eh, lui la fa a memoria Ma stai scherzando Ci sta rompendo il culo, frate Ma è un pezzo di merda Questa è roba di Svizzera, eh No, non me sembra Lo sai Sì, comunque, regà Stranamente lui ci mette tantissimo A metter cosa Se non me sta a città Senti, io andrei Dalle parti tipo Qua Nel Parigi Che dici Nel Francia Eh, vai là Allora, vai sotto Sotto Lussemburgo De un po' No, che Londra Mica c'è via Lo mandavamo a dormire Lo mandavamo a dormire Questa secondo me è roba di Russia, eh Secondo me sì Aspetta un po', fammi vedere Quella di da sinistra Che devi vedere questo? Non è la torre di Pinnacoli? Non è la torre di Pinnacoli No Cioè, ma, dai Tocca a una così Posso dire la mia? Eh Questa secondo me era Bulgaria Oh Eh, ma poco Quadruplo danno Anzi, ma ce la sta a fa studa' sto Cristiano Questa è roba di Argentina Guarda i colori Sì, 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 sì Scritte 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 blu Su muri bianchi Siamo vicino Cordoba La ciudad del pallone Eh sì, ma ragazzi Ma questo sta a memoria dove sta? Ma come fai a mettere qua a caso? Ma che gg Ma un piccate Eh, ma abbiamo trovato il fenomeno Grazie per le dieci Amore Guarda ci rompe il culo D.S.O. Mem Che cazzo significa? Ma che c'è scritto? Dove? Eh no, sinistra, sinistra Sinistra ancora? Ma guarda la lingua No, è turco Anca, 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 anca Ma guarda che c'ha, c'ha C'ha foto di un cubo Thailandia Non muscula' già ma Ho capito E adesso? Siamo a sud dell'equatore Tra te Botsuana O Namibia No, eh Io non andrei in Africa Lo sai Io farei cose del genere Tipo qua Eh vai te, Barzo Fidate te Però mettere qui In una zona magari già Era la Sudafrica Ma è uno strano Sudafrica Giamma, eh Non erano così Tu leggi No, non leggo Ah io lì No, non leggo Questa è roba di Russia Questa è roba Gigarobba di Russia Si lo vedi dalle strade Russia Tipo Tipo Bielorussia Lettonia Lituania Ste zone così Provamo Lettonia Ma secondo me no, eh Eh vedi era Romania È un nostro Un nostro Eh ma no Giamma siamo lontano E lui che ha sfanculato Ma era lontano Oh è Nigeria Questo Bravo Sei bello Sei elegante Eh me metti Mettimi Poco sotto No Fidati Sei quasi sempre vicino qua Vedi Allora io così a vederla Ti direi Indonesia Però non mi sembra Minimamente La situazione Volevamo provare tipo qua Stiamo in mezzo un po' Solo se è filippine Lo prendiamo tanto al culo Se no più o meno Stanno tutto qua Vedi Bravo Marzo Tappato È vinta Marco Grazie agli undici Allora Eh Europissima Super Europa Dai Marzo Non ho spiegato troppo tempo su queste Sì Questo è in Austria Allora ti dico la verità Sono d'accordo con te Perfetto Bulgaria Pensate Ma gli americani Sanno manco come è fatta La bandiera dell'urb della Bulgaria Qua Penso che si inizia a parlare Di Sud America Io Tenterò Mendoza Mi piace Marzo mi piace Però potrebbe essere il Perù Eh Sare andato un po' più su Anche io Sai Poco sopra la scritta Cile Poco Pensa che c'è piano il cazzo qua Ah non abbiamo un cazzo da vedere Tranne che Europa Secondo me dobbiamo fare una cosa del genere Che stiamo in mezzo a tutto Olanda c'è una targheggia Troppe romanie Troppe romanie Questa è Islanda dai Cioè Se non è Islanda a questa E' stata di sfiga Perché è dall'altra parte Però Pouranna Francia aspetta E chi stai muove? O cerco su cosa Pouranna Marzo sta In un'isola In Nuova Zelanda Nuova Zelanda No E' sotto l'isola sotto l'Australia L'isola sotto l'Australia A Tasmania Si in Tasmania Sta Aspetta Sta al centro Perché si Tipo là Più sopra Più sopra Più sopra Un po' più sopra Più sopra ancora Ok si Madò Però lui più o meno la sapeva Questa è Islanda Non solo Questa mi sa che è Farower E' rischiosa francese Lo so Però devi trastare Usare Google contro un americano E' strano che non ho usato un razzo Un razzo Visto che di norma contro gli americani Deve usare quello E lui no? Ah lui la sapeva precisa Meri Questa è roba di America E qua ci potrebbe spaccare Lo sai Anche se ti dico Non hanno le targhe davanti Solitamente le targhe davanti Non ce le hanno in questi stati qua Io vado veloce Che magari lui è Dell'altra costa Ti impanica Si se mette l'altra costa Hai visto? Bravo Marzo È buono è buono è buono Bravo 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 So danni So danni so danni Ma poi questo si chiama Rompimascella Quello che faccio alla madre Ogni volta col pisello È Francia eh C'è Toru Qua mi dice sopra al nord dei Parigi Al nord Nord Ovest dei Parigi No era c'era proprio Rowen Poco a sinistra sul Rowen Sì Non era neanche là Però Però c'è Vicino Non c'è il cielo Poco da Che c'è che problema c'è Ti cerca il numero di telefono Dove chiamo Al volo Bar il club Santa Claire Santa Ciura Marzo Sì tipo Santa Clara Forse Sì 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 Sarà mai Brasile questo Ammugan Ma stas da me Era più sotto Francesco Ma anche contro il mio Google Maps Un fenomeno C'è là Good run Good run Good run Good run Good run